Takkar, eru þið í stýringum? Já. Hvernig, ég fekk nefnilega póstvæðinu nefnda í dagskóla að spája eitthvað teikni í forrið sem að virkaði í eitthvað fóliðis. Eru þið með eitthvað fóliðis? Nei, jú, þú veist, multisim og blúið. Multisim þá eða. Nei, þetta fyrir sko liðana. Já, ekki eins og við, sko. Byttu, hvað er átökkaði það í fyrra? Var ekki PC Sematrygg eða eitthvað fólið þess að hvað heita, ég maður það ekki. Þetta verið, jú, hvað kallt. Þetta verið notað síðasta árið í styrningar, nei, PC Sematrygg. Já, ekki, já. Og gátu þið haft það lókalt að vil ykkar að fóruð á síndara við í skólanum? Ég var með þetta lókalt, sko. Ég náði bara í Pirates, í skólan. Ok. Ég notaði það í skólan. Ok. Og hvernig tengið ykkur inn? Er það með ykkur svona VPN, ykkur svipuðu? Já, þú voru ykkur leiðbeiningar einhverstaðar. Já, ég prófaði þetta, þetta var alltaf vesinn. Þegar ég var að reyna þetta, sko. Ég bað link eða leið til þess að tengja skólan og Dolfur Drilli sendi mér eitthvað links og leiðbeiningar sem ég átti að fylgjast, en ég er ekki verið að prófa það ennþá. Ok. Ég ætlaði að gera það til þess að fara í multisim, en ég hef ekki gert það. Þegar skólin að bara semja við sko, hérna, þessi fyrirtæki og fá þetta bara lokalt, þessar tengingar er alltaf bara bras. Og ég held að það hafi verið neitt sko einhvern tapmarkaðan fjölda síndavélum í fyrra, segjum kannski 60 og svo komu margir inn sko, þá komist ekki allir inn og þetta var endalaust við þessum. En það er kannski orðið að læta, ég veit það ekki. En þá okkar, núna sem sagt okkar, nú er alveg... Það er þetta ekki flugitsim? Jú, geti verið, PC Sematrygg kannski fyrst og svo flugitsim. Já. Geti verið, eitthvað alveg glatt. Ég man, eins og segi, ég nefndi bæði þessi voru, flugitsim. Á. Það var eitthvað sem ég var fylgtaði við það, sko. Og gafstu náðum bæði, báðum ykkur staðar svona, þú veist, til að setja lokalt að vélina? Já. Það er hægt að fá á PC Sematrygg eitthvað trial. Á. Hann virkar alltaf bara einhvern hálftíma eða klukktíma eða eitthvað. Það var svona frekar þreytandi. Á, skil. En þú gast búin að vera að teikna þetta svo skelltur sem þú má prófa þér, þú veist. Á, ok, ég skil. Á, þetta er svona. En það er stokkar, núna sem stokkar, fenguðu eitthvað póst til að mér það að ég væri búin að setja æfingakönnunin á innu? Nei. Nei, ok. Nei, bara þú ætlaðir að ræða í kvöld. Ok, já. Má ég sjá, ég ætla að kíkja á... Jú, hérna. Er það ekki komið hérna æfingadótt að eitthvað á innuna? Skoðið æfingakönnun á innu. Á, ok. Þannig hún er til þar. Núna förum við yfir hana, hún er bara hérna hjá mér á þessu pentuðu blöðum. Þetta eru ykkur tíu dæmið eitthvað fólis. Og þá myndi ég síðan, sem sagt, í framhaldi af þessu, það tekur eitthvað svona kannski rúman einn tíma, einn og hálfan tíma eitthvað fólis, þetta er hvað að gerum þetta hratt. Og þá, sem sagt, þá myndi ég svo aldrei að fá próf, segjum bara á morgun, og þið hafið það í heila viku, næstum því, þið hafið það til miðnættis á þriðjudaginn og það próf er eins og þetta sem við erum að fara núna í kvöld, þessi æfingakonnun, þetta eru eins dæmi að þið fáðu þetta prófum með öðrum tölum, þannig að þið þurfa að hafa fyrir því að reikna þetta, en með því kemur æfingin. Ég vil bara sem þetta að ég geti bjargað ykkur, fundið hvernig þið að gera þetta og leysið þetta ef þið þurfið því, ef þið þurfið þess. Margir eitthvað fyrir rafvirkjun og þurfa kannski ekki að nota þetta allavega ekki strax og því maður gleymir þá kannski einu ári, tveim árum, þá gleymist þetta. Þannig að ég er ekkert að berja þetta, kunnið þetta utan að þetta bara hérna, bara geti bergað ykkur. Þannig að núna förum við í þessa æfingakönnun og ef við erum svo þau búin með hana og spjöldum við það saman og ef að samþykkið þetta, þá myndi ég setja þessa könnun á ykkur núna bara á morgun og þá hafið þið helgin í hana og mánudaginn og þriðjudaginn og síðan inn á vinnuna sem verkefni og hún getið þrjá heila og þá í næstu viku þá myndi ég svo fara yfir aðgerðamagnara og þá erum við búnir að fara yfir megnið af þessu.
það efni sem nýtt sem þið eftir að læra það hábrits, við myndum staðins á hana síðast og ægjala magnala hvort þetta einfalt og létt þá nú ætlum ég bara að byrja að fara yfir það og hérna með upptöku vél stilt á upptöku svona og ég ætla að klippa þessi þessa upptöku vélna niður í fjóra litla búta cirka og setja bara á YouTube og þannig að þeir sem eru ekki hér í kvöld þeir geta bara að skoða þetta og gert prófið ekkert mál en allavega hérna og dæmi 1 og dæmi 2 eru einfallega bara viðnám, tvö viðnám raðtengd og tvö viðnám hliðtengd ég vil bara fara í gegnum þetta viku núna og þetta sé alveg á hreinu og sé þetta klikka á þessu sem sagt hér svona eitthvað dæmi og þegar að finna spennuna hér yfir hvaða spenna yfir hvort viðnám fyrir sig og til þess þurfum við að byrja því að finna strauminn og þá teknum við nýja mynd hérna leggjum þessu tvö viðnám saman og það það 250 ohm plus 200 ohm 650 ohm og í hér það að segja að þið þurfum að kunna tvo þrýðinga vatnþrýðingin sem strauminn sem spenna svona og ómsveðmálið sem U er jafnt og I sinum R svona og nú þurfum við að finna I þetta hendin yfir I deili viðnámi upp í spennu I er jafnt og U deilt með R jafnt og 18 volt deilt með 650 ohm þá erum sjá það eru 18 deilt með 650 0,027 amper þessi amper eru hér það að 27 milliamper þau eru hér í gegnum þetta hérna og þetta hér þessi tvö eru jafnstór og þetta eina hérna sami straumur hér og er hér þetta líkilatri og þá getum við þá vitum við að tventum þetta viðnám hérna vitum hvað það var góm og við erum strauminn, við erum þetta spennan yfir það eins og þetta hér þannig að nú höldum við bara áfram með þetta og hérna og smeltum þessu spennan minn upp hérna U hér, U R1 þetta R1 hérna, resistor 1 og resistor 2 resistor viðnám U1 jafnt og I sinum R jafnt og 0,027 amper sinnum 250 ohm 250 ohm, hérna einhver spenna U spennan yfir R2 2, sama þar, það bara ég sinum R líka sami ströymur 0,027 amper sinnum 400 ohm og einhver spenna hérna þær samanlagðar 18 volt ef við erum hefnir og þetta sinnum 250 6,9 og 0,027 sinnum 400 10,8 eitthvað fóliðis 10,8 plus 6,9 það vantar okkur aukast af því þarna 17,7 17,7 þetta eru þú veist þetta eru 18 það vantar bara aukast af því þannig að þetta er að fyrir þetta spennan hérna sem sagt 6,9 hér 6,9 volt hérna og þá hún hérna ef þetta væri 7 volt þá væri það 11 þetta eru þá 11,1 getur það, nei má sjá 10, má sjá 18 mínus 6,9 jú, 11,1 þetta er 11,1 þetta, ekki 10,8 sem 11,1 þetta svona, þetta er 7 hérna, þetta er 0,277 ég slefti bara svo 7 hérna hérna, þetta svona ok og þá erum búin að það að segja til að finna spennu svona spennudeli alltaf saman aðferinn leggjið saman viðnáminn finnir heita strauminn svo sami hér og hér og finnir spennu hér og hér og svo byrðu ykkur að finna aflið hve mörg vött tapast ykkur bara hérna R2 hérna það hvað byrðu um að sjá R1
Hve mörg vött tapast hérna í erfinamunni hérna? Vött er einn. Vött er jafnt og straumur sem er spenna. Jafnt og 0,027 amper sinnum 6,9 volt. Þetta gefur okkur vött. 0,027 sinnum 6,9. 0,8 vött. Svona. Þannig að ég bara núna að rifja þetta upp með ykkur og þetta sé alveg á tandur hennu. Er ekki allir með þetta á hennu? Einföld ræð tendra ás ég að finna spennuföldin yfir tvö viðnám finna helda viðnámið helda strauminn sá eins og sami hér og hér og getur fundið spennuna, getur viðnámið og strauminn einfalt ok, næsta daginn þokkar það alveg eins, það tvö viðnám en þau hliðtengt og þá áttuðu ykkur á því að það spenna spennugjáans sem yfir bæði viðnámin. Ekki fara að búa til nýjar spennur í hliðtengdri rás. Hér þessi spennugjáin, svona, og hér eru tvö viðnám. Svona. Okkar einhverjir eitthvað voru tímanum áðan, ég reit að, þetta eru sömu dæmin og voru þar, eða svipuð. Hérna eru 32 volt. Og hér eru 68 ohm og hér eru 42 ohm svona og áttum þá að því að þessi rás er eins og ef við teknum spennugjafan í miðjunni svona þessi viðnám koma hvort öðru ekkert við nema þegar við byggum heildar viðnámið taka þessi tvö viðnám henda þeim, þetta eitt í staðinn þá þurfum við að hafa þau bæði með annars aldrei svo hérna, hér eru 32 volt hérna og hér eru 68 ohm og hér eru 42 ohm og þetta bara svona þetta viðnám sé hérna spenna ekki á hér þessi þetta verðum ekki neitt og þetta hér viðnám hérna stendur alveg sjálfstætt með spenna ekki á honum eins hérna þetta bara svona eða bara svona En heildarviðnám, það þá bara 68 sinnum 42, deilt með 68 pluss 42 og þetta einhver tala, það nú sjá, 68 sinnum 42 einhver tala deilt með 68 pluss 42 sem ég lokast jafnt og 25,9 ohm. 25,9 ohm og þetta sama líka að gera 1 á móti 68 pluss 1 á móti 42 eitthvað tala delt upp í 1 25,9 ohm það að fyrir hérna geta svona eða svona til að finna heilda viðnámið en við notum það ekkert meira við bara finnum það einu sinni búið næst að finna þokkar strauminn í sem legg hérna og sem legg hér Og hve mörg vött eyðast í þessu viðnámi hér? Og þá spyr ég ykkur hver er spennan yfir R1? Hér er R1 og opniðin á mækana og segir mig hvaða spenna yfir þetta hérna viðnám? Með voltmæli hér, hvað mælið þið hérna? Hér eru 32 volt, heilda viðnámið 25,9 ohm, hver er spennan yfir viðnámi hér? 32 Já, alveg hárétt Bara frábært Og þá er þetta bara svo einfalt Þá bara eru þið bara með sjálfstæða Þetta bara sjálfstæðið innan Og straumurinn hér Neu leggin hérna Í R1 Er það bara jafnt og U delt með R Jafnt og 32 volt Delt með 68 ohm Og hér fáðu ykkur straum Hérna í amperum 0 kom eitthvað Og þetta stærri tala Og straumurinn í R2, líka U delt með R, sama spenna, 32 volt við bæði viðnámin, delt með 42 ohmum hérna, 42 ohm, ykkur straumur sem er aðeins meiri. Og nú bara smeltum við henni það, 32 volt, delt með 68,
0,47 amper hérna og hérna 32 delt með 42 0,76 amper hér. Þessi amper samanlögð er straumurinn hérna inn hérna. Við þum prófa þetta. 0,47 plus 0,76 er cirka 1,23 amper hérna. Þetta á að vera sama tala eins og við tækjum viðnæmi hérna og deyndum upp í ferna hérna. Prófa þetta. 32 volt hérna, deilt með heildarviðnæminu, 25,9 ohm. Og ekki okkur svipað tölum þetta hér. 32 deilt með 25,9 jafnt og 1,23 amper og hvað voru með þetta? Já, sama, já, flott. Þá bara sjáum við að við vorum að gera allt rétt. Og vötnin sem eyðast hér í R1-um hérna, vötn R1 er jafnt og hendin við vötn er jafnt og straumur í gegnum viðnamið sem er spennan yfir viðnamið. Og straumurinn gegnum þetta viðnam var hérna 0,47 amper og spennan yfir það er 32 volt og þetta gefur ykkur vötn sem eyðast í viðnaminu sem hiti 0,47 sinnum 32 þetta eru 15 vött og atvið, nú þurfum við að kaupa viðnam í búðinni nú þið er ekki að vera með eitthvað kvart viðnam hérna, eða 5 vatt viðnam þið verða að fara í viðnam sem er meira en 15 ohm þetta er svona stór hlunkur, þetta er stórt viðnam þetta þurfum við, þegar maður ekki að rásir eða hann að rásir að spá alltaf í það þegar við verum að kaupa í hlutina erum við að kaupa nógu þar sem þið þóla er nógu mikinn hita á þess að brenna það vil hann hér þarf að þóla 15 vött eða meira ok,